Obviamente tuma lugar un celebracion hopi special. Un logro grandi den carera di 103 graduado di Colegio EPI Unidad Salubridad y Servicio. Un ceremonia oficial di huramentacion, firmamento di diploma y recibimento di nan insignia. E graduadonan lo ricibi nan diploma durante un ceremonia separa. Martika Landa. Ta trata di un grupo grandi, no menos di 103 alumno cu a slaag na Colegio EPI, Unidad Salubridad y Servicio, y cu a huramenta y firma nan diploma. E un logro grandi. Vooral e aña aki, nos tin no solamente gruponan regularmente, pero nos tin SABA, dus Stichting Bejaardenzorg na Aruba, cu tambe tin un gruponan cu a asisti na opleidingen cu nos. Nos tin 61 graduado pa nurse of helpende verpleegkundige verzorgende, banda esey tambe, incluyendo e 61 ta e boticaria, asistente di boticaria. Tambe nos tin un grupo grandi di welzijn, cu tambe a gradua, y nan ta traha hopi biaha den un crèche, pero tambe como trahador social op MBO niveau. Minister participando na ceremonia di huramentacion y tabata hopi contento pa mira asina tanto persona interesa den un carera di cuido, salubridad y servicio na comunidad. El a pone enfasis riba hecho cu den cuido e sentido hospitalario tin un balor hopi importante y ta cuminsa cu cosnan basico pero esencial, manera cuminda otro. Un simpel saludo of un bon dia. Ta cuminsa cu hospitalidad. Mi ta kere esey mes ta e marca di Aruba. By the way, esey ta semper e marca di Aruba. Ami ta kere door di nos hospitalidad, Aruba bira un pais grandi den turismo y esey ta nos producto di mas importante. Pero den cuido tin un balor mas grandi ainda. Den turismo tambe, pero kere mi, den cuido tin un balor hopi, hopi importante. Dus e cosnan basico, manera cuida otro, paso bo por tin diferente opinion, bo por rabia, paso bo no tin rason, etc. Pero esey no ta kita cu bo no por cuida otro. Mi ta kere ta algo esencial. Nos ta hopi contento cu atrobe nos tin un grupo di profesional ta subiendo mercado di salubridad y tin un parti cu a subi na nivel. Esey ta e grupo di SABA. Dus mi ta felicita nan, mi ta felicita e famia, felicita tur esunnan cu a aporta pa nan logro awe y mi ta desea nan tur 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 clase di exito y manera mi a bisa nan tambe den speech, mi ta spera cu den nan tambe tin e lidernan y nan durf step up y step forward pa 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 asumi e responsabilidad ey tambe. E graduacion di un grupo asina grandi di alumno cu a caba diferente curso di 3 of 4 aña ta un logro grandi pa Colegio EPI, un scol profesional intermedio cu ta educa studiantenan riba nivel 3 y 4, cu ta consisti di unidad na manera salubridad y servicio, economia, hospitalidad y turismo y tambe ciencia y tecnologia, cu hunto ta brinda 12 opleiding pa bira apothekersassistent, verpleegkundige, verzorging, welzijn, administratie, secretariaat, hospitality management, culinary arts, certified cook, bouwkunde, elektrotechniek en werktuigbouwkunde. Mi kier felicita cada un cu nan logro y no ta algo facil. Hopi di nos studiante banda di bin scol tambe ta traha. Dus e ta un, bo tin un doorzettingsvermogen, pero nan a gradua. Nos tin un percentage mas grandi a gradua, cu nos ta hopi orguyoso di esey. Aña escolar nobo, ta un ta caba, nos cuminsa di biahe otro y nos tin aanmelding basta grandi. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5.